Sema ngana mayisa tocha wono butuko mwanche umurige togo cha kanorobote ane mono kumulekera okubagekana kworokanira sama tuko asensemeria ya Keroka abwase Kaunti ya Nyamira ya rokanta ko igwekengese kanene ka mucho Keroka kubwatikana no kuna chike gambero asagia bete kego etibuna ensemo ya Keroka mirongo kenda semia igeri meje Kaunti Nyamira litukole Jumapili ni gobon chibura buruchene geti kwa ensemo ya Keroka kubwatikana nensemeria ya Nyamira korokana gotuma abo bisabanya go chia sensemeyo okungusana okunigo kwereta bona abanyanyimbo kunyara ikasenseme yiri kunyara koleto mulembe igonto kereto bonchero ryo bugotene nasegeka ime yenseme ya Keroka umubunge Jafet Nyakundi ni geso kiriko kwanengane yo anemono kubagekana okwarorokane kone kigwagati ya Kaunti ya Nyamira ne Kaunti ya Kisii anemono soko buna omuchuria okeroka tuarorire yani buna ichire buna Keroka wono iga eseginero between Nyamira na Kisii na ende tu atebetiga abana iga intubuna wa Gusii n'abantu abamo ntobwene ritikurwana nonye umusike ongwaye mba ikaranste ngakieri the previous regime bagayikaransa igorese ya Keroka igorya mangana yo Keroka, and we had very humble time intuna abantu abamo tigatutige kisegi tukolega asiamo nali intubuna abagusi turanyare kogendera ukimotwe agendo kyo moerio ntagituko bote bikaba no itoga abana simbarati koranche ikaransa n'abanyagitari baito esengencho muna togo kwana bone abantu ngwete bakure Kisii Teaching and Referral Hospital abange esengencho abanyagitari batayo koranche ikaransa with the health workers manyeme chanda yabonereri kama n'ikibasa cyabo sorry chibesa cyabo ikibagota yabanga koranche bahakana chibesa bayirane gasi esingincho abana bwa abantu bagoto konya nyagitari esinginche buna KTRH ebwata barwaira abange abande ko Rubomet abande ko Ruyugis abande ko Homa Bay Migori bagocha Gusii esinginche inere nyagitari enene tubwate ko Rwali koranche karansa na health workers bahakane chibese ikigo cyo ku national government bese chinchiri cyao bese chinchiri cyanyoko twese chinchiri cyiso koranche kibese icyo kaye abanyagitari kibesa cyabo bagende bakorera abana inchegasi bagende baturwari nyagitari and make sure nga nyagitari nebwata amaryo nali abantu baito baranyore health services kiri babwende konyora so that they have good health bagende bakorera